Balike mani kwamkele ke ngokusijonge ke kwezolonwabo sijonge ke into bana semculweni kwenzekane kanti ke apha e-studio ndinenyweba ke namhlanje kuba ndityelelwe ngumnumzana uButhovuthela kuba uyimvumi uyayazi ke abantu abazimvumi wokholo bayakumazi apha eKapa kanqabanga ngaba yindumo ezulu ukhona kanti ke uyeza ke ezokuphakamisa ke ilizwi lenkosi nomsebenzi wakhe manje kwamkele mfundisi wami man of God kunjani namhlanje ngenxa Yesu siyaphila kuhle bakule ndawo ndiyayazi ungaba kule ndawo you are on a mission khona into kusisayo apha ngokumsebenzi kufuneka uzowenza kasixelele into lekubeka kwele ntshona koloni njengembasada yezwi unozakza uthinyiwe wena njalo njengomuntu ophathisiweyo abazalwane ngilapha eCape Town ube nesikhalazo besikhona ngapha kulomhla eHarmanas Gansbaai kulamacala yes ngoba bathi izindawo ezingafani zikelwe ngabantu sathi noma ke must respond because inxa masimane sivele eTVini sivuye radioweni and ngo abantu bakhalaza bathi hey abantu base TV nabasaveli abasezikude sathi no masize siseHarmanas ke ngoku nikwalotyelele wena ndim lo uthethayo noYona Vuthela unkosikazi wami uphumla simazi pha way back Lord Kapatas ubekhona noSithembele walapha eKapa bekhona umfana ozengobuso phatha kakhulu hlabe kakhulu bamaziyo uthandwa nobulela ulutha ngulutsha kubekhona umfana opha eHarmanas Anele sihamba ke singalomaqela ni between Harmanas Gansbaai ezo ndawo endawo zemaphandleni ngoba kaloku kumakhayelish and around Cape Town sicaphangile siyaziwa nakoma-Gooks ke kanjani ngoku sipha eGuguleti yabona khona isanyama yiwa kuyaba all right makisikhethe ke ngomculo wakho zingapi album zakho i-album zami ngozimbini CD sinazo ne-DVD yokuqala ithi Impiliso Nemvuselelo Impiliso Nemvuselelo iyo le Impiliso Nemvuselelo ngiyabona injalo Impiliso Nemvuselelo biblical ured une-meaning enzulu uhambe njani Impiliso Nemvuselelo tata abaphulaphuli ababukeli basapota kakhulu ngoba ibi-album yokuqala abantu though ibi-album yokuqala bendazi way back kwi-album esibabalwe so that i-album yokuqala abantu babekudala beyilindile uba lo muntu ikhona into amphathisa yona uThixo kuba kahle kakhulu ngoba isireachile i-20,000 copies first album yes kangisaqhubeka nangoku nangemva sirelease i-DVD still going strong sikajikisha now lately kuba still yaphinde xa ndirelease isibini album ethi it's time to worship ixesha lokunqula yaphinda nayo yavusela leyo qala ba Nkosi yami umuntu xa ethenga lesibini athi Vuthela anawudigqisa ndithenga album yesibini ningayazi yokuqala ibithini nayo saqhubeka senza kakuhle kakhulu ngoba even above i-15,000 copies and understanding that kule yesibini understanding that kune piracy yakhona that means the album could be far yezi bangabasite size ezitratweni bakukhumbula abantu baqhela ubona phaya xa ndikhona beKapa ndiyafika pha eGuguleti Mall naseKhayelitsha apho siba kusenza khona i-awareness kubahlali basiyacela ukuthi nithenga i-original be original buy the original support abantu benu ningathengi ntoni amavovo kunethemba amavovo beKapa ukuba ngaba bezingekho zinto we could be fata umculo wakho kubhala kwa wena yonke into yenza ngoba usebenzisana nabantu I'm a producer songwriter and ndiyazenzela yonke into ngoba ukuhlabela nje kune calling xa kune calling yakho tata lubizo tata awuyenzi lento kuba ufuna imali akulu tata ngoba i-CD it's not important nobalekile ba lela uThixo ibeka apha kuwe kwenzeka ntoni xa usestagini okanye xa apho kuhamba khona impartation konto yenzekalayo apho uhleli khona wherever you go then i-CD ibhasela ke yona all right Tikville mfundisi wami omnye umuntu uzawufuna ukuqonda into ba ke ngoku sithethe ngomfundisi apha uButhovuthela nomsebenzi awenzile kodwa ke nomama ekhaya i-CD yakhe iyasulela nalento tata uyabona uThixo xa uthandaza uyaphulaphula
and bekuyindawo sithi siphethe imission ethi ngoku impendlo zibuyile ngoba uThixo into ecelayo yakunika uma mekhaya urelease leciko lonyaka lithi the new messes bayamazi ubekade bhekisha apha kum manufacturisha ingoma ezinzi bayamazi nakusibabalo waye lead singer nakhona yes uThixo wathi ngokuba siphiwo ezingafaniyo mandingamvaleli phuma kuba iciko lakhe licha ngoku elingoma zemnandi ngiceba nthanda ngosela above 10,000 copies liphume nini liphume apha kuJune. I'm telling you and understand ukuthi kunzima kanjani kule industry kodwa kunjalo uThixo azibona ukuthi I am the Lord your God. Yes. Lento icelayo this is exactly what I do. Ukubona sibiza ngamabandla ngapha nangapha ngoba nayo ane impact. Alright. Lamaqweqwe eligama mekhaya nala wakho ayafumaneka kuzo zonke indawo. Baleka mphulaphuli umbukeli uye kwivekile ekufutshane kunevekile esisokolisa kakhulu eodile apha eKapa kuthiwa uBellstar pha eKhalija nase eBellville. Hayi tata ndithula unqwazi ndiyabulela ngoba bathi bezine advert nakwezinye radio stations bathi iCD entsha kabantu bani yafumaneka. Tata iKapa ihamba phambili. iKapa ihamba yona. Ngesupport kakhulu. Kuba sahlukane ngenxa yexesha balinomona besangcwala litshonilanga masibakhuthaza abantu baye apho nizawube nikhona nizawube niphi tata abaphulaphuli nababukeli ngicela ukushare nenamba yami uba mhlawumbe abaye bafuna ufona ku 073 2616 401 sipha kula festival ise Hermanus Well Festival nani nizaba ne whale of a gospel time. I'm telling you besipha ababukela abantu abaninzi sigqibezela ke imvuselo zokugqibela sabuyela back East London nabosuka khona sibonga uThixo sibonga kakhulu nesisitishi sinomahluko esenzela inyweba nabaphulaphula abalaleli abasupportayo uThixo ansikelele kumnandi banani afundisi wami manibulele kakhulu enkosi kakhulu ukanti ke go and have a whale of imvuselelo uyayibona ke xa ingange whale imvuselelo yaba nkulu ke yona ndlela alright kuhambe ke uyokuzonwabisa nawe ukanti kuyovuselela nomphefumulo sivuselelekile sinjalo nawe ndiyakubona uvuselelekile kuloo ndawo kukangaka ebesinako kambe ke sabuya sidibane ke kwimbadi kwixesha elilandelayo lesibuye sibonane kamnandi.